Dewi Hughes ydw i o Hybu Cymru, a dyn ni yma heddiw i ganolbwyntio ar canlyniadau teirw gwertheg duon sydd wedi bod ar braf yma. So, dyn ni wedi bod yn mesur nhw ar i'w tyfiant, hefyd dyn ni wedi mesur nhw am ei gyhyr a hefyd am ei braster. Felly, o'r canlyniadau yna, allan ni asesu yr 9 tarw i weld pwy'r un sydd wedi gwneud ora felly. Hefyd, am y tro cyntaf, dyn ni wedi asesu nhw am ei feed conversion efficiencies. So, be hynna'n neud ydy profi'r teirw neu edrych faint mae'r teirw wedi fyta a faint mae wedi drosglwyddo i gig felly, sydd yn hynod o bwysig. Ac o'r profion, mae'n ymweld bod yna amrywiaeth eitha sylweddol o'r teirw goreuon a'r gweitha. Mae yna dros 30% o wahaniaeth, so enghraifft, mae rhai teirw wedi gallu troi 4 kilo a hanner o fwyd sych hynna, i 1 kilo o gig. A mae rhai wedyn wedi cymeryd bron i 7 kilo i drosglwyddo bwyd drosodd i gig. So felly, be mae hynna yn ddangos ydy bod yna teirw, bod yna dipyn amrywiaeth. So mae'n bwysig iawn defnyddio y teirw sydd hefo yr feed conversion efficiencies gorau oherwydd allu lleihau y costiau feed o 30%. Wrth gwrs mae 30% o lleihau costiau feed yn eitha sylweddol gan gysidro bod costiau feed ydy yma yn 200 pence neu fwy felly. So mae hynna'n beth bwysig iawn i cysidro. Ond hefyd yn ychwanegol, dyn ni hefyd yn canolbwyntio ar dewis teirw a'r mynegrif. Dyn ni wedi bod yn cydweithio efo'r gymdeithas yn y tair mlynedd dwytha ag ABRI, sef system o gymeryd gwybodaeth, sef tyfiant, 200 diwrnod, 400 diwrnod a 600 diwrnod i weld sef yn datblygu faint o gyhyr sydd ar anifail, so'r confirmation a hefyd y braster. So mae'n cymryd y gwybodaeth yna i gyd i fewn, dim jyst ar y nifel yma, ond hefyd ar ei frodyr o'i chwiorydd o, a'i fam a'i dad o. So mae'r gwybodaeth yna i gyd yn dod fewn i'r cyfriadur ac ar ei mynegrif ar be fydd yn disgwyl i'w perfformiad, y tarw, a hefyd i'w feibion a'i ferchaid o. Hefyd sydd yn bwysig iawn, mae'r ei mynegrif ar pa mor hawdd bydd y tarw yna ei loia. So, ar gyfer taledd, mae dewis tarw sydd yn y 10% ucha werth bron i 50 pint yn ychwanegol i'r bob un llo. So mae'n hynod o bwysig i ddefnyddio yr mynegrif yna i ddewis teirw gan fod nhw'n perfformio'n well o ran tyfiant, bod nhw'n cydffurfiad gwell, a hefyd allwch chi ddewis os ydych chi efo mwy fraster neu llai o fraster. A wrth gwrs yn hynod o bwysig yr ochr y lloia pa mor hawdd ydy'r teirw i'r lloia. So ddim pwynt cael dim teirw mawr wedi marw, mae'n bwysig iawn bod yn hawdd i'r lloia a wedyn tyfu'n gyflym o'r dyddiau geni. So my name's David Telford and I work for the Biosciences Knowledge Transfer Network. Today I'm going to be talking about genetic markers and how they can be used in beef cattle breeding. I think the key message is though that genetic markers, they're not a replacement for estimated breeding values. I think in most situations estimated breeding values should be the main tool for helping farmers do genetic improvements. But genetic markers are probably kind of a supplementary tool to an additional tool that can help farmers, but in most situations EBVs should be the first port of call. There are situations though where genetic markers can be very useful for things like parentage assignment or identifying inherited diseases in cattle. So that's probably the current state of play, but it is a very rapidly changing field and it's likely to change a lot in the next 5 years as well and become increasingly important. So heddiw, diwrnod braf, da ni yn Unofus, yn Aberystwyth, pencadlys y cwmni. Fi di Dewi Jones, rheolwr y cwmni, cychwynes i'r cwmni yn 2002. Da ni'n bridio hyrdod yma, neu anifeiliad defaid fwyaf. A wedyn mae gennym ni fferm yn Bont Goch, Mynydd Gorddi. Da ni'n mynd ar criw heddiw i fyny Mynydd Gorddi i ddangos y defaid sydd gennym ni fanno sydd da ni'n recordio beth sydd ar gael i'r diwydiant mwy neu lai. A wedyn da ni'n mynd i ddod nôl lawr wedyn i peithi llydrach ar eo'r hyrdod. A sydd da ni'n darparu'r hyrdod yma wedyn ar borfa. Wedyn ar gyfer y seli. Wedyn mae'r seli yn dod drwad gennym ni wedyn ym mis Awst. Wedyn mae pawb yn prynu'r hyrdod yn breifat o'r fferm. So, rhinweddau sydd gennym ni fwy na dim ydy, da ni'n bridio hyrdod ar raddfa eang, ar borfa. Felly mae'r cwbl ar defaid ni'n wyna tu allan, i fyny Mynydd Gorddi ar fil y droedweddi. Da ni'n recordio nhw wedyn drwy ddefnyddio DNA. So'n hytrach na mynd o gwmpas amser wyna, tagio rwyn a styrbio'r defaid. Da ni'n rhoi hel DNA o'r wyn ar fus oed. A wedyn da ni'n gyrru hynny i Zeland Newydd a wedyn da ni'n gweithio mas beth sy'n perthyn i pwy, beth yw'r mam a tad o'r DNA. Felly mae'n berthnasol heddiw i'r criw sy'n dod gyda ni heddiw, bridwyr gwartheg duon yn benodol, fel bod nhw'n gallu gweld beth sy'n ar gael i'r diwydiant defaid. A wedyn drwy'r
flwyddyn wedyn, da ni'n gwneud i'r defaid gynhyrchu. Maen nhw gyd mewn criw mawr eang gyda ni, maen nhw'n gorfod cynhyrchu ar borfa. Da ni'n cymryd gwahanol fesuriadau'r bwysfeydd, beth maen nhw yn lladd allan. Ac wrth gwrs wedyn, da ni'n gyrru lot drwy CT scanner. Da ni'n dod â peiriant lawr o Gaeredin. A da ni yn rhoi swpo anifeiliaid drwy'r CT scanner, a mae gynnon ni bob math o'n rhywedda a mesuriadau arnyn nhw. A wedyn, da ni'n gwerthu hynny i ffermwyr wedyn i wneud swydd, i wneud job. A beth pwysig gen i wedi bod yn gwneud beth da ni ddweud ar y bocs.